Don't do drugs and stay healthy. TMB News and Entertainment Channel nai tongnai rangchakni takhuksong bukhuksong jotono lamsogo tabukni koktwmao. Koktwma wngkha. Tini omo hai khe tin manwi ni khe bwkha bahai ma tongkha? Ma belai tongthoka, watwi ni kisa phano thui chai muktwi maya, nok se thuna jaga se kwrwi, onek kosto wng suka. Osubida rok onek bar buko, je din je samung tangkha se ang kam khaikhe se chanani hwnkhe ang bahai khe nokbui mano nok khungnwi khungnwi. Omo se khe kosto, kon sana mote sana kabui ma sahoka. Onek bar ma saka. Ko chanani mai kwrwi phano nok sima kaham rw phaidi sarani ang pura kabui ma saka hwnkhe sak sao. Ang je chubai mansak chubai nai nang sao hwnkhe ang naisingwi tongkha ta. Buphuru rwphai mano nok khungsa ma kaham tongthong hinwi ma kapkha. Ang ma tongo thuya, ma thuya. Nala ani bisna bebang kisi, kangkol bebang kisi. Samno sai hamnai ba. Kata kaisa dol bo bai su ano case hwna hwno. Ang tei borok kwrwi no tangwi chanai no. Bo sir tini tin bak phaikha? Sir MLA bak phaikha. Manob sir, chini sir Manob bak phaikha o. Oh. Nongna para ni mung khe tamo? Monchoron. Monchoron para. Oh. Hambai kho. Sir, tini bo bisio wngkha tin bakjakha. Abo wngkha 17 Golaghati Assembly. Chini West Jadubasai bisini bisingo Monochoron para o. Oro nukha na yang ukolok nai nai di, pura tin kotor kalai, pura wngkha wngjak, mane tin bebak nosto wng thangbaikha. O watwi phaikhe no bo thwi maya, watwi kalaiwi onyo nogo thangwi ma thwio. Hwnkhe abo to gotimani prai tabuk bai March mas ni gotona puila watwi phaiwi, watwi norok phaiwi kotor kalaiwi oroni borok sonati ma tongkha. Adino pamani tabuk jora prosason theke ekta chubachu rwnani, mane rang sitok rwnani, nok bainai rokno omtwi rok kunu bebosta khaijakya. Hwnkhe oroni bo contact khaiwi ka ang thunani osubida wng tongkha watwi kalai hwnwi. Abo baino chwng tini oro je mansak chwng chini party tini tin bagwi riphaikha. Abo toto tin rwui bono bahai khe o tin thudrop tangrwi riman, aboni bagwi chwng oro phaiwi tin bak rimani. Chini borok manjak Prohori. Bo onek bar contact khaio ka, osubida wng tongkha, "Sir, ano kisa chubadi." Hwnkhe abo bagwino chwng tini chubana ma phaikha. Tini sana muchungo kwbangma chwng khwnamani kok je asol nok bainai borok thik mote rang maya. Phiyaba tini nukjakha kwbangma jagao mukhomontri o rajyoni tini election ni mungwi nok baio rok hwnwi phunugwi je nok bai rokno nok bai hwnwi rang rok sitongmani chwng nugo. Hwnkhe aswk khe misuse rang khai tongo, tamoni je mukhomontri tini bini samung rok nukjago. Hwnkhe je genuine je oro nok panai borok se chubachu maya, je borok thokoi sawi nok bai no baio hwnwi se nok bai nok o chini West Jarobi bisi omo hai gotona tongnai hai ma tong rwtwngnai khe manai. Kwbangma jaga rogo manjakha nok baya inquiry khaikha khe kunu nok baya. Omo hai khe tini misuse khai rangno use khai tongo hwnkhe je jagao nok bai khama tong lologin chubana dorkar, bini rang sitongna dorkar, jara nok bainai rokno aborokno khaijakya. Tini sana muchungo oroni sodor, oro wngkha kalaio sodor SDM office tini o jagao borokni theke kunu step najakya. Sonati je koyekjon tongnai rokno adino emergency rang kisa dai rwkha, kintu nok tangna bagwi je kwbangma borok thik mote kok khaimaya rok, documents rok joma rimaya, thik moto joma rimaya rok, omo hai khe tini boni tabuk chubajakya. Hingkhe sana muchungo kaham khe je joma kalangnai rokni nogo thangwi inquiry khaidi. Buhuri inquiry khainai bo buhuri nok tangnai. Nok tang paikhe bo buko nini nok nosto wngnai hinwi hwnjaknai. Omo hai khe o sini West Jarubasai, East Jarubasai, tini Dugli block ni bisingo je tongmani, omo hai khe oroni borok rok belai khe kosto wng tong. Tini prosason sodor SDM ni belai khe oro samung tangmani bertho chaya hinwi chwng sai mano. Abohaino chwng tini chubakha, chwng nainai bongni je bahai khe chubachu teibo rimani abo nainai. Ar prosason thai khe tabuk jora buja kwchai tong. Abo chwng nailainai, dol pal khe thangwi chwng tangwi tabuk jora chubajakya, chwng abo nainai. Aswkno hambai. Koita poribar o bagwi kha sir? Tini to kwbangma poribar oro tabuk amai obostha tongo. Hingkhe je poribar belai khe chukya osubida wng tongo, bono simi chwng o poribar o chubakha. Tini borom gwnangjwk Porohori, bono chwng chuba phaikha. Bo belai khe kosto wng hwnwi daily sahoro. Khe omai borok bo kwbangma tongkho. Hingkhe omai borok kwbangma tongo, borokno bo chwng jeswk mansak je chuya no chubanai, ar teksa poribar bini gana tongo, oro bo chwng tin tabuk o bagma pore bagnai. Haikhe chwng kisu din age bo chini kwtal chini borom gwnangjwk MDC bo bai milwi no chwng omo hai Telobon hai jaga chwng omo hai khe tin rok bakha. Hambai. Hambai sir.